Мин аатым Арсен диэн. 35 саастаахпын. Үс оҕолоох ыал аҕатым. Бу вопрос бөҕөлөөтүм мин. Ол вопростарбын бу үөрэххэ киирэммин толору ылбытым. Толору хоруйдаабыттар оҕо. Ол холобур бастакы ол хаамай туох вопростарбыттан холобур хайаатахха кэпсээтэххэ маннык. Тоҕо мин тулам манныгый дии. Бэрги бииргэ үөскээбит, бииргэ улааппыт дьоммуттан хайдах эрэ хаалсар курдук сананар этим бэйэбин. Холобур, маннык диэн толкуйдаатахха, ким эрэ дьиэ ылынан, дьиэ туттан, сыаналаах массыыналаахтар, оннуктаахтар, манныктаахтар диэбит курдук. Да, конечно, эти барыта материальнай. Холобура, эрдэ бэйэбэр буллаҕына туох диэн, хаҥаны көҥүллээбэт эбиппин бэйэбэр. Ол уже массыына буолла, һэ. 35 тыһыынчаҕа чэпчэки баайга сирэйэ-хараҕа бүппүт массыына ылбытым, һэ. Дьоммун таһаара. Онтуком балаанта чэ айанныыр хайыы гынан бараммын һыртаам дьэ. Аны арай оҕобун көрдөхпүнэ оҕом кыбыстар курдук эбит. Аҕыс саастаах улахан кыыстаахпын оскуола таһан. Аны биирдэ арай кэллим аны ол кыыһым кыбыстар курдук киһи өйдүүр. Аны ол миэхэ сигнал курдук этэ. Онто ити кэлин ити үөрэххэ киирэммит ити үчүгэй ньымаларга үөрэнэммин тосту уларытар санаа киирбитим дьэ онно уларыппытым. Основном полностью покраскалаабытым. Бэйэм оҥорбутум барыта. Киһи то бэйэтин барытын оҥорон киирэн бардаҕына бэйэтин ыһыан-алыыр буолар эбит. Ол ыһыан-алыын холобур туоты бэйэҕин убаастыыгын хайыыгын. Ону холобур бэйэҕин убаастаабат буоллаххына, таптаабат буоллаххына ким эйигин таптыай, ким эйигин убаастыай? Холобур, оннук диэн баар этэ үөрэххэ. Үчүгэй баай. Ону ону хайааммын туһанаммын дьиэбитин кэҥэттибит, дьиэбитигэр иккис этээс баар. Уопсайынан туохтааны ити хатаан кыайан кэпсэппэтэх дьоммун кытта ситимнэстим. Бэйэлэрэ холобур киһибэ тардыһар буолла, ол киһи эйигин билбэт буолла бу бүтэһик кэмҥэ диэн элбэх киһи бэлиэтээбитэ. Бэйэн саамай билигин үрдүк ситиһиигинэн тугу тугу ситистим диигиний бу үөрэх кэннэ? Чугас дьоммун кытта ситимнэстим. Эрдэ бары дьиэбитигэр холобур хас биирдии киһи бэйэтин тематын кэрдэһэ дьиэ буоллаҕына билигин бары бииргэ үчүгэй олоробут, ситимнээхпит үчүгэй. Хаһан даҕаны ситимнэспэтэх дьоммун кытта ситимнэстим, Дьэ. ол баар главное. Онно эйиэхэ улахан улахан махтал. Вот. Ордук саамай ыараххан үөрэххэ туох этэ эссе? Ити астыммыккын ситиһиилэргин эттин, онтон ыараххан баар Ыарахан этэ дуу, тугу баар эмэтэ этэ, баар ыарырҕаппытын этэ. дуу бэйэҕэр? Ити бэйэбин Быыһааччы оруолга бэйэбин холобур билбитим кэннэ, мин бэйэм быыһааччы оруолу сылдьыбыт эбиппин. Ону билбитим кэннэ бэйэбин хайда айылаах таҥнара сылдьыбыппыный диэн миэхэ маннык туох киирдээри, озарение киирдээри төбөбө. Онно ону кытта симириис гынарба. Эн бэйэбин хайдах айылаах таҥнара сылдьыы хайдах бырастыы гына бэйэбиттэн бырастыы гына көрдөспүтүм эр баай. Онче хом ханаабын ыытты. Кэргэнин кытары билсибиппэр кэргэнэ эппитэ олох сайыны сааһа быһа маннык наушниктаах сылдьар диэн үлэлииригэр. Күн Боотуровнаны Киһи оннук гынан илдьэ үөрэнэр. сылдьаҕын онно, истэ сылдьаҕын.